Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Smith Dorlas ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta conversando cu historiador señor Duffy Kok un bia mas den nos entrevistanan di dia. Y pa awe varios topico interesante. Duffy, bon dia, bon bini. Bon dia Aldrich, bon dia oyentes, danki pa e invitacion. Mi tin basta dia sin bin kinan y y mi ta contento di ta kinan. Masha bon, nos ta contento cu Duffy por ta cu nos tambe awe. Nos a ricibi algun dia pasa varios informacion di bo persona, un di nan ta cu Aruba awo tin un seccion di guera den un biblioteca na Merca. Conta nos un poco, nan no tabata sa mucho di Aruba prome y awor aki bo persona y e locual bo tin acumula na historia awor aki ta obtenibel pa e mericanonan awo den un museo, si mi por comprende bon? Si. Aldrich, e cos ke a cuminsa cu mi ta un news reporter, un reportero pa e hendenan den Colony, esnan cu a traha, americanonan cu a traha den Lago y biba den Colony. Anto semper nan ta nan ta hasi mi pregunta komo historiador, eskritor, nan ta hasi mi pregunta tokante spesialmente unda ku nan a biba, ku nan a stima asina hopi, Lago Colony. Anto ora nan a hasi mi nan nan reportero, anto mi ta mi ta miembro di kuater organisashon di nan, anto nan nan tin nan nan periodiko tambe. Un di nan ku ta hopi aktivo ku mi ta mantené e informashon pa nan ta esun ku yama The Aruba Chronicle, Aruba Chronicle. Anto mi ta mi ta manda spesialmente awor aki ku tin un Cerro Colorado master plan nan ke mi update nan mi ta manda nan portret di tur e Rogers Beach e Baby Beach e tennis ban ku nan a kaba kaba di fix awor aki. E tur e proyectonan cu nan ta haci rond di Bay Beach y tambe m'a informa nan tocante nos nos proyecto na Cerro Colorado Monument. Asina ta mi ta tene nan up to date anto riba un dia un un di e señora nan puntra mi Dufi bayigi a haci bo ta papia hopi mi ta lesa tur bo historianan di guera interesante bayigi bayigi acerca E e museo di guera na New Orleans, mi dico ami no mi no conoce mes, ora pa mi acerca. E di lo ta bon idea si bo acerca nan, nan ta un museo di guera cu ta hopi interesa den materialnan, nan tin nan tin nan biblioteca den lugar tambe. Mi ta wak ta un edificio enorme, ta hopi grandi. E ta e ta un lugar Si mi bisa Aldrich, dor ku e notisia ku a sali awor aki, mi no sa ku bo konosé Karel van der Linde, e ta yu di Piet van der Linde ku ta tin Baby Bakery. E ta biba na Merka, kasá na Merka, anto e tin dos yu hòmber. Un di e yu hòmbernan ta un ta e úniko arubiano ku ta manehá e jet di guera di mas mas velosidat. Tambe e otro yu hòmber ta. Porque mena tin un yu hòmber ku ta piloto di avion di kombate. Pi, piloto di kombate. Awor aki. E, un, e úniko rubiano. Ja. E ta, e yama, e yama Alex. Anto e otro yu ku yama Brandon ta kasi, kasi por bisa un kapitan riba un destroyer. Sino ta tur dos ta den guera. Anto. Awor aki? Awor aki, si, si. Okay. Anto um, Carlo ta bisa mi, Dufi, ami, ami a bishita e museo aki. E ta un museo masha, masha grandi. E ta un di e mas grandinan di Merka. Tin te hasta avion di guera kolgá den e plafon. Den e museo. Ja. Bo por imaginá kon grandi e ta. Asina ta ku. Anyway, ora eh, pa, pa kontinuá, e señora uh, yama uh, Leonard uh, Phillips di den Colony. Pakiko ta interesá? Pasobra su tata a traha na Lago, anto su tata tabata manehá e blackout na Lago. E tabata supervise e blackout. Asina ta e ta hopi interesá ku hende kera. Bon, m'a aserká nan, anto puntra nan, m'a introdusí mi mes, anto Nan nan ta bisa mi nunca nan a tende cu Aruba tabata envolvi den e guera. E biblioteca di guera na New Orleans. E museo ey. Museo, ja. Paso mi prome mi prome duldo ta cu mi mi materialnan ta bay den museo. Pero despues nan a bisa no e materialnan aki ta pertenece den biblioteca den museo. Nan a traha un seccion, un, un, un Aruba World War II section den e, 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 E museo. E, e, Su biblioteca. E biblioteca cu yama, um, e yama, um, eh, con bisa, World War II and Hailwood Research Library. Anto, Medran, Medran di amen, si. Anto, ma ma kusa manda nan material, Jesus nan bira loko. Nan na kusa na kusa procesa nan procesa, anto awor aki nan tin un stock di ma manda como como 20 file portret, informacion, tur mi mi press release na ingles y video. Asina ta cu nan ta hopi contento. Ke men awor aki un museo na New Orleans. Museo grandi di guera, mi ta wak henter e compleho ta grandi. Sí, sí. Nan awor tin un seccion caminda Aruba a hunga un rol den Segunda Guera Mundial. Sí. E ta, e ta. Cu tur bo informacion a manda. Sí, e ta, e ta, awor aki nan tene, e ta obtenibel pa investigadornan, no? Ayanan local y, y tambe afo. Pasobra nan base, base data file no por a tuma tur e materialnan cu nan ta bay traha riba dje, cu nan ta bay hacié mas flexibel pa tur hende. Ok, tremendo. Nan ta bay haya sa cu Aruba wordo ataca pa Alemania, pa Hitler durante Segunda Guera Mundial. Ma, ma, ma manda, Turcos. ma manda video tur cos pa nan, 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 nan a bira loco, nan ta gradeci mi tur dia. Ba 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 bisa nan ku algo milagroso pasa bou awe ku submarino aleman nan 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 bruha nan. Sí, nan nan bo nan bo kere. Danki Dios. Nan bo kere i tambe Sí, sí. E e e nan ta nan ta hopi entusiasmá ku e video nan e tur e press release nan i awor ke mi ta mi ta haya nan newsletter bo por kere Aldrich ma ma aboná na na newsletter nan me enkurashá mi Tur tur dia mi ta haya newsletter di nan. Bo ta mira e hendenan kuantu miles di hende ta bishita e lugar ei tur dia, un museo masha grandi. Si, hopi skol, hopi Nan tin muchanan hopi universidatnan. programa, Ya. tour, den bus tur e kos ei. Nan ta invita mi pa bishita un dia. Nos ta Mi tin contento awor cu ora nan drenta den pasobra mi a yega drenta den un museo na Inglatera den e bunker di Winston Churchill. Anto ora mi a drenta kalke dia si Dufi ainda lo tira un biahe pa Europa crusa lama Atlantico. Anto na Inglatera ora bo drenta den e bunker den e war room den e sala di guera caminda Churchill y su generalnan tabata mira e e mapanan grandi di Europa y tur eseinan tabatin un mapa di Caribe. Sí, y den sí. mapa di Caribe bo ta wak Sí. Aruba y Corsou cu un circulo rond di dje. Mi tin un video grabá di Sí, djele. sí. Con importante Aruba y Corsou tabata ta pa Inglatera. Ta p'esei mes nan a bin pa yuda defende akinan. Sí, sí. Oh ya, e ta. E cos ni ta bunita pa sa of bon pa sa y ta bon pa nan ta exponi. Pasobra tur hende cu drenta e museo ey ta bay mira, oh, Aruba y Curaçao refineries. E epoca ey. Ami mi ultimo trip paso bo ta acorda di mi a bay pa mi zilver anjer cu nan a paga tur cos despues siguiente aña nan a invita mi ora nos a paga nos a keda dos siman mi a bay nos a huur un un V-wagen grandi nos a ta ocho hende. Nos bay Alemania no? Nos a bay Alemania nos a bay Belgica nos a bay Brussel un di nan nos a bay prison e prison ey unda cu nan ta ta lynch hende. Nan ta ta fusilá hendenan, nan a mata masha hopi hende. Anto ainda bo ta bo ta bo si si bo si bo bai den e si bo bai den e e e tour ei ta dura bo dos ora. Nos no a bai pasobra ta muchu tempu i si bo si bo drenta bo no por sali bèk, bo mester kaba te na fin pa sali. Asina ta nos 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 no bai ora. Ja. Pero triste bo ta kabuenan colga ainda. Si, no, e ta hopi shocking. Bo bai un di e un di e monumentonan na Alemania di Segunda Guera Mundial. Si, Sí. Dofi, por favor, dal bo koffie. Na bo bo mester ta prepara mentalmente pa e e momento ei pasobra ku bo ta sinti e e loke hendenan a sinti. Sí. E ta hopi depresief bo por bisa, e ta e ta pero bo mester ta prepara p'e. Laga nos papia un rato. Oh, Des bisa, nan bisa un otro kos trobe. Um, Kiko an, Kiko duna mi idea ki tambe ta ku dos aña pasá ma hay un llamada di Hulanda di un mucha mujer ku yama um, Patricia Crony. E ta un journalist di televishon na Hulanda. Anto. E ta yama mi bisa mi ku el a tene asina hopi di mi ku hende kera si e por bin Aruba bin entrevista mi. Mi di komo no. El a bini, el a bin mi kas, nos a plania e unda nos ta bai pa papia toka. Pa motibu ku Hulanda no sa e ròl importante di guera. Ama era kai pa stul, ora bisa mi. Ni Hulanda mes no sa. Hulanda, Hulanda no sa e, e ròl importante di, di Lago i Aruba i su empleadonan. Bo por imagina Hulanda, ora la bini no sa. Um, Rogelio Montero di, di Tele Aruba a firma nos e tin drone. Nos a kumsa na Esso Club mainta. Pa mustra nan un mustr'é unda e e tan e tankeronan a sink tur e kos e tur einan. Nos a bira show loke a trese Alemanianan esta lago ku su aviation fuel. Merdia nan a drop mi na kas despues un or nan bolbe buska mi nos a bai na tres trapi pa mi mustra nan unda Antia a sink. Asina ta un full dia. Mi tin e video y nan ta pas'é na Hulanda cada rato. Cada rato nan ta pas'é na Hulanda pa mustra e rol importante cu Aruba, Lago y empleadonan hunga. Dofia papia Hulandes pa basta rato? No, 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 no. Ah, ingles tambe? No, no, ami a lubida hopi ingles. Ami, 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 ami papia ingles, e ta Hulandes, anto nan e script ta Hulandes. Ok, ok. Hopi bo. No, ma traha 20 aña duna les en Lago, tur cos ta ingles. Tur cos ta ingles. Mi por conversa, pero pa, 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 don charla cos ahí. Ke men dofia educa Hulanda un rato ariba e rol importante di Aruba. Imagina bo, bisa mi cu Hulanda no sa e rol importante cu Aruba hunga? Yeah, wow. No, increíbel. Duffy, nos ta comprende cu awor aki bo tin tres buki ta bay sali. E tres buki di, um, di cu ba skibi y investiga. Um, mi sa si nos ta tuma un break un rato. Nos ta tuma un break pa weta si ainda nos ta haya comunicacion cu Pa loke nos a aklariá awor ei, nos a tuma un brek. Aki rato nos ta bek ku Dufi Kok, tres buki ku ta bai sali ku Dufi a skirbi, ku tambe ta bai enrikesé nos konosementu históriko di Aruba. Keda pendiente. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Haci bo cos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Haci bo cos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, Tin seis tipo ku bo mester bin purba i pa e paladar diferente e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentut, aparte di e karamèl i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu na Smith and Dorlas. Bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Oyentes, nos tin minister Wendrick Cecilia hunto cu nos pa nos por duna aclaracion nos oyentenan, lo cual nos a haya na cantidad di mensahe for di momento cu nos noticiero a cuminsa tocante di kico ta e situacion djaluna wo eh, tocante di dia liber, celebracion dia di Betico djadomingo y djaluna. Minister, bon dia, bon bini. Bon dia, bon dia André. Na bo residentes-nan, bo dia na comunidad di Aruba. Nos tambe a sinti e necesidad pa aclara diferente preguntanan, preocupacionnan, falta di informacion cu tin relaciona cu Dia 26 di januari, ku ta un dia despues di e dia festivo nashonal ku ta Dia di Betico. E ta asina ku for di komunidat, for di nos empleadonan i tambe den e konteksto di e aña. Nos ta selebrando 40 aña di Status Aparte, 50 aña di nos himno i bandera. Esaki ta marka un aña sumamente speshal pa Aruba den madures den demokrasia, den madures institushonal, den madures di nos struktura polítiko, di nos identidat, di nos orguyo nashonal. I nos ta sinti ku kada dia nashonal festivo i sigur e dia di Betico, mirando ku Betico Croes ta un di e eksponentenan polítiko ku a duna su kontribushon na realisashon di Status Aparte i nos himno di bandera. Nos ta sinti ku e dianan nashonalnan aki nos mester ofresé nos komunidat e oportunidat pa nan sali i fortifiká nan sentido di orguyo i partisipá i selebrá e dianan nashonal aki. E biaha aki, konforme lei ta determiná, ta dekretá, lei ta dekretá, no gobièrnu, lei ta dekretá ku dia 25 di yanüari, dia di Betico, ta un dia liber. Esaki ta dekretá pa lei. Nos a buska posibilidat, mirando ke ta kai ariba un djadumingu, pa hasi djaluna un dia liber, pa motibu ku tin hopi empleadonan ku ta traha den siman i ta liber den wikènt. I si bo pone e djaluna liber, bo lo a stimulá nan partisipashon tambe na nos Dia Nashonal. Sobra djadumingu ta un dia di famia, ta un dia di deskanso, lokual ku nos kier tabata ta hasi di dia 26 un dia di deskanso pa nos komunidat por sali i selebrá dia 25. A base di nos leinan nos a logra esaki pa sektor públiko, pero lastimamente lei ta asina rígido i no ta duna e minister e espasio pa hasi dia 26 un dia liber ku lo a stimulá e partisipashon di nos komunidat pa ku dia 25. Esaki ta e kaso. A tin un dekreto ministerial ku ta konta ku sosten di Ministerraad, di kual ku sektor públiko lo risibí e dia liber, pero nos ta hasi un apelashon fuerte mirando ku nos kier fortifiká e dia aki, manera e konteksto komo indiká, fortifiká e partisipashon i stimulá e partisipashon di nos hendenan, di nos komunidat pa ku dia di Betico. Nos ta hasi un apelashon na sektor privá pa duna e dia 26 aki liber. Esaki mas ku klaro no ta un obligashon i tampoko e dia 26 por wòrdu dekretá, por wòrdu duná liber por medio di un intervenshon di gobièrnu. Esaki ta puramente hasiendo un apelashon ariba dunadornan di trabou, ariba sektor privá pa tambe partisipá i tambe stimulá e partisipashon di nan empleadonan na nos dianan nashonal i duna e djaluna e dia 26 liber. Ke men, e minister si komprondé bon pa gobièrnu i lei 25 gobièrnu no Aruba ta selebrá i empleadonan di gobièrnu outomátikamente ta liber djaluna. Exacto, a traves di un decision di gobierno, si. Ta liber djaluna, e leynan publico ta permiti esey. Nos leynan laboral no ta permiti, ta asina rigido. Nos a busca diferente consehonan pasobra e deseo cerca mi como minister di labor a yega e deseo pa tin djaluna como un dia liber pa nan por celebra djadomingo. Nos a buska e diferente posibilidatnan den lei. Lastimamente lei ta asina rígido ku no ta duna e minister espasio pa dekretá un dia liber pa stimulá e partisipashon dia 25. I por sierto esaki tambe nos a identifiká i bo tin ku bai kambia e lei pa duna e posibilidat aki pasobra Mirando e konteksto, ta 40 aña di Status Aparte, Aldrich. Ta 50 aña di nos himno i bandera i ta un dia nashonal di un di e arkitektonan di e logronan i realisashonnan importante aki pa Aruba i nos ta sinti ku dunando e dia 26 liber lo bo a stimulá e partisipashon a dia 25. Por ehèmpel, mi ta duna bo un ehèmpel, un persona ku ta traha den banko no ta traha wikènt. Si e mester a risibí un dia liber djaluna, su dia djaluna lo a bira su dia di deskanso i djadumingu e lo a sali selebrá ku su famia, diferente sentro di barionan, diferente eventonan, sabiendo ku su dia di deskanso lo ta djaluna. Pero mirando e echo ku djaluna si lo mester bai traha bèk, e ta preferá tuma su dia di deskanso. Djadumingu esaki lo hasi ku nos eventonan di nos Dia Nashonal, Dia di Betico, lo ta pober bishita. Nos kier a duna e stimulashon aki atrabes di e dia liber aki pa nos stimulá e partisipashon di nos komunidat na eventonan di Dia di Betico. A manda informá i hasi un apelashon ariba e organisashonnan di dunadónan di trabou kaba? Korekto. Nos a manda un komunikado, awe mainta nos lo adresá prensa formalmente pa nos hasi esaki, pero si e apelashon ta keda na sektor privá pa duna e dia 26 liber, mas ku klaro nan no ta obligá i empleadonan ku tin ku bai traha djaluna tampoko no lo tin e derecho riba e pago di doshen por shento, e ta keda un dia normal di trabou. Simplemente di parti di gobierno, di Minister di Labor, nos a haci e apelacion riba sector priva pa duna e dia liber pa netamente stimula e participacion dia 25. Ok. Danki Minister Cecilia pa trece e aclaracion awemente den nos noticiero. Tur cos bon. Éxito. Semper un placer. Masha danki. Danki. Ok. Tabata e aclaracion cu nos tabata busca pa nos oyentenan y nos ta spera cu eh, un y tur ya awo ta na altura. Continuando cu nos entrevista di dia pa awe cu señor Duffy Kok, historiador, y ariba e tema di tres buki que ta bay publica. Nos ta bay cuminsa, Duffy, hopi activo. Tres buki na caminda, conta nos. Bon, Hadrik, bo sa ma ma publica ocho buki caba. Y shete tabata riba historia. Esun prome so tabata esun di guia kon pa solisitá pa trabou, pero tur e otro ta historia. E ora ke mi tin tres mas riba historia. Mi ta mira e portada, esaki yama Mishon Marineronan di Noruega. Esaki ta e prome buki, si nos por bai riba esaki e prome. Si. E buki Mishon Marinero Noruega aki ta a bini ku dor di mi kontakto ku Su Excelencia Gobernador Señor Alfonso Boekhoudt. Un dia el a bin cas of ta ami tabata na su despacho ta entrega buki. Anto el a puntra mi si mi si mi tin un idea do tocante un mision Noruega na San Nicolas. Mi di cune mi mi tin algo pero no como a concentra riba dje. Mi di cune loke mi ta haci mi ta bay haci un investigacion. Y e investigacion a bira un buki we. E ta un buki di 23 pagina. Ah, un buki chikito, ya. Si, un buki chikito. E ta 23 pagina, anto e ta... Aldrich, e ta trece, e ta trece un, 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 to, un toke di nos historia ku hopi hende no tabata sa of por a lubida. Pasobra ami mes no tabata sa di e e e E mishon aki. E mishon e mi sa. Norweginan, nan ta yama nan Norweginan. Si, mi sa, mi sa esun di dilanti Guardia Polis ku International Seamen's Club. E e no ta meskos ku esun International Seamen's Club. Pasobra International Seamen's Club, e palabra mes ta bisa international, kualkier tripulante di lago por a bai na esun di San Nicolas. Na internacional. Pero esaki ta strictamente pa Norwich, pasobra e e ta un mision, e ta un religion, unda e e Norwichnan ku ta baha fe tankeronan na na lago ta bin pasa nan tempo, nan ta bin bebe kofi, nan ta sinta lesa buki i vooral e nan nan ta bin komunika ku nan famia, nan ta manda karta, nan ta laga kartanan, anto e e mision ta post nan pa nan, si nan ta ku Nan ta, nan ta hunga billar, nan ta hunga eh, shuffleboard, nan ta... Tur esei, kua edifisio esei tabata? Uh, Aldrich sa uh, unda oficina di Dr. Avery ta na San Nicolas, pariba di uh, Carnival Village, Aha. e camina bai arriba paden. Nan Ban ta- di Esoville ando. Aha, pero- Llegando sí, a Esoville. Ban, ban, paso di Esoville. E, e ta camina pa tras ku nan ta yama um, eh, eh, e ta, e ta keda net pariba di un school einan. E ta un edifisio ku awor aki e ta un apartamento, un kompleho di ocho apartamento. Ma papia ke doño e apartamento wak siña por haya informashon, pero Nan parece cu nan a bende tur cos afo ora cu e lugar cera. Pero m'a bay saca potret, m'a bay entrevista hopi hende pa mi haya informacion. Anto gobernador tambe ta yuda ta yuda mi hopi cu e informacion. Ultimo aki mes el a topa dos Norwich anto ta papia cu nan anto el a bin haya sa cu el a puntra nan si nan a bay na e mision. Y en berdad nan a bis'é cu nan a yega varios biaha nan a bishita e mision ey y ya lastimamente awor ke ultimo ke el a bisa mi cu ya un di nan a muri pero un di nan ta biniendo Aruba atrobe mi ta mi ta spera cu e buki por ta cla cu nos por entregue un buki pasobra e e e tabata hopi envolvi na e al di bo sa Norwegian ta ta hopi especialmente e bayeneronan e barco bayena tabata trece masha hopi Norwegian anto e lugar ta hopi activo den caya na San Nicolas anochi ta ta nuebe shen di e marineronan bo ta haya Norwegian Nan ta nan ta bebe, nan ta bringa, nan ta nan ta nan ta nan ta laga los. Anto nan nan tin nan mesun polis, nan mesun polis ta kana den kaya no, ku klòp grandi pa kontrola nan. So polisnan lokal no tabata por ku nan. Ke men antes e barkonan tabata bin Ruba nan tin nan mesun polis ku ta baha i bin kuida òf perkurá pa e marineronan komportá nan mes. E bayeneronan pasobra nan ta hopi. Ah, Nan ta ja. hopi. I p'esei ori Aruba haya un mishon di Noruega pa nan por bai einan Sí, i bai divertí. sosialisá i tambe Sí. eh, ja, Sí. meditá un rato spiritualmente. Claro. Ok. Sí, I nos sí. sa awor unda edifisio ta, pero edifisio no ta pará einan, ma awor tin tres apartamento na su lugá. E edifisio ta nan a hasi na un ocho compleho, ocho apartamento. Ah, ja. Nan ta huur. Awendia ta tur kos ta bira Airbnb. Sí, ja, sí, mester. sí, sí. E ta keda net pariba di un skol den e kaya patras ei. Ja, Sí. ok. Ban pidi dos buki, Seccion Historico di Aruba. Esei ta un buki ku um, mi sa ta di recorda den mi Facebook mi tin un mi tin un, un, un grupo ku yama Seccion Historico, un link, no? Aha. Ku mi ta pone tur mi historianan aden. Anto, m'a disidí mi ta bai traha un buki. Anto e buki aki, esaki ta 308 página. E tin 136 tópiko di historia di Aruba. 136. Storianan chikito. So, no, no, storia kompleto. Anto, Kompleto. Kompleto, anto mi... Auténtiko di historia di Sí, Aruba. mi tin mucho mas, mi tin mucho mas, pero na ingles mi, mi, mi ta konsentrá semper di pa apoyá nos papiamento, asina ta ma, ma hasi full na papiamento. Asina ta, e ta un, e ta un buki masha informativo ku tin tur e storia di Aruba. Ken ta yuda Dufi tradusí nan tur? Ami mi ta tradusí tur Sí, kos. ta tradusí tur kos i kontrolá e papiamento. Pasobra mi ta un certified English grammar teacher di Merka. Ok. Ma, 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 Pero ma bo papiamento teacher o? Papiamento, ma, ma semper mi studia, ma semper mi gusta papiamento. Ok, bo mes ta hasi e traduccion. Tur, tur kos, sí. Ok. Sí. Ke bene esaki ta un buki ku ta un poko mas diki, tresha i piko pagina, ta hopi. Sí, tresha I aki den hende por haya hopi historia di Aruba. Hopi informacion, hopi. Ku tin e orientacion di San Nicolas, Lago, Guera, etcetera. Aruba. Aruba completo. Aruba completo, sí. Ok. Sí. Awor e di tres buki, Si bo por revelá nos e tópiko. E, e di tres buki ta es historia di SS Valera, tabata un tankero di Lago ku tabata uh, nabegá uh, trese petróleo pa Aruba, Panamá e lugarnan anto un mainta e, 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 pa mi bisa berdad e, e, esei tambe ta un otro tópiko ku Boy Antoine A yega puntra mi, den su entrevista el a puntra mi si mi sa e storia di SS Valera. Ainda el a bisa Valero, ora mi a check loke ta Valera. Su tata tabata a bordo. Tata di Boy Antoine? Tata di Boy Antoine tabata a bordo. Wow. Anto un dia nan ta biniendo poko pabou di Barranquilla, biniendo ku fuel oil pa hiba pa Panama Canal. Anto e ta e submarino U 518, 518, a torpediá nan, sink nan. Anto tur tripulante a skapa menos e kapitan. E kapitan yama William Marshall Russell, ku tabata biba den Colony. E ta e ta un un bon kapitan pasobra semper nan ta bisa the captain is the last one to leave the ship. Ja. No? Tur e tur e tripulantenan ora ku e barko sa sink tripulantenan a bai den nan a baha e e salbabidanan na banda anto nan ta grita nan ta grita kapitan jump jump pa pa bula pa bai den e boto. El a grita nan no mi tin ku bai wak sinti niun hende a keda bordo. Tur e tardansa ei, e barka sigui kima, kima, kandela riba awa, ora ku el a bula, el a bula den e kandela, el a bai abou. Ya, El a lastima. muri. Ya, ya. Sí, ta, e, Wow. e, e tabata un di e captainnan ku, ku tabata usa e, e lema ku En bes di, en bes di bula promé, djei wak, te tin kapitan No, asina, no? no. Na, na Italia nos ta kòrda esun e Sí, kaso di e pasobra- barco crucero. Pasobra e kapitan ta esun responsabel pa tur su Último. tripulantenan. Sí, sí. P'esei nan ta bisa the captain is the last one to leave the ship. Yeah. Asina ta el a el I a tata di Boy Antoine a skapa. Tata di Boy Antoine a skapa, no Boy ta konta mi ke tata kont'é ku ora ku nan a yega Panama un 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 barko un barko di guera merikano a a topa nan salba nan hiba nan Panama. Anto ora ku nan a yega E tata di boy di prome kos nan a duna nan un bon kopi di sopi kayente pa biba nan bek. Si, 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 hopi bon. E por tabata un sopi yambo rubiano, Si, si. Ta tin esei. Si. Ke men dufi esakinan ta historianan hopi balioso ku bo a haya i ku atrobe nos ta bai haya un otro buki di bo. Di tur bo amistadnan ku bo tin, bo tin un network hopi grandi kaminda bo ta haña storianan outéntiko ku práktikamente si nos no skibi nan, nan ta bai pèrdí i awor aki den bo buki nan ta bai keda pa semper, literalmente presente Sí, sí. den nos biblioteka. Sí, manera, manera esun di, esun di Boy Antoine mes, Esther Valera, mi, mi ta trese un otro pensamentu of rekordatorio di nos Rumannan di Boneiru ku a nabegá a traha asina hopi riba e tankeronan di lago pasobra e rubiano mes ta un man yen tabata traha a bordo, mayoria tabata boneriano. Anto aki bo ta mira un tata di boi tata i durante guera ta diesdos boneriano a muri no. Durante guera e barconan e cuatro barconan ka sink por ehempel na na Macoya e sinku sero dos a sink San Nicolas y Tiaguana einan un famia boneriano a perde tres yu homber e madruga ei tres yu homber nan a perde y Drama familiar na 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 tur di si. Dus Bonerianonan tabata bon nabegante i nan tabata bin Aruba, bin traha i nan tabata bai riba e tankeronan di lago funciona traha como marineros. Semper boy ta puntra mi dufi dikon dikon tin tabatin tantu Boneriano hende di afó di sa riba nan riba e tankeronan no tin Rubiano. Mi di ku boy bo sa Rubiano no a no a nase ku e don di nabegá. Bonerianonan di chikitu nan ta kumsa piska riba barka bela, nan ta piska, nan ta kumsa siña kon di lamá, despues nan ta kohe un avion, nan ta bai New York, anto ayanan na New York nan ta empleá tur e hende ku ta traha riba e tankeronan, anto einan nan ta subi tankeronan nabegá rònt mundu. Ke men nan ta buska e bonerianonan fo'i di e isla kaba? Kon? Si, si, bueno, nan, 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 nan ta, nan ta pone e, e solicitud, anto e boneriano ta aplica, nan, nan, nan ta bai, nan ta bai New York ahora, anto einan nan ta subi e tankeronan, nan, nan ta biaha rond mundo. I kon esun, esunnan dia ku tabata traha pa e tankeronan di lago, nan, nan a solisitá na lago? Si, si, si. Se nan si a solicita Si, na lago si. mes. Ya, ya. Tabatin algun rubiano, manera Semeler, ku Semeler ku tabata na na Makoy ei ku kon el a skapa. Ya. El a el a skapa por chiripa paso e e un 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 submarino a bin ta sink nan einan anto anto e no kier a bula na awa. Te por fin el a bula na awa ku el a skapa. Ja. E keda keda bordo, sa keda bordo. Un arubiano di fam Semeler. Semeler, si. Ja. Semeler. Arubianonan a traha mas den refineria. Mi Den ta refineria, comprende. si. Dus den refineria tin un legadonan grandi di arubianonan ku a Oh, traha ja. hunto ku Ja. amerikanonan. Bo me, bo mes ta uno sinta mi dilanti, Amo Dolfi. traha 35 aña na Lago, si. Kuantu aña? 35. 35 aña Mi den último refineria. 20 aña ta ta training coordinator. Ama, ami ta ta rond. E e e departamento di training di e refineria di mas grandi y mas moderno di Aruba, di di mundo. Sí. Pasobra Lago tabata e e e refineria, bo ta acorda, di mas grandi durante guera. Di di mas grandi y di mas moderno di mundo. Pasobra amo a traha den modernisacion di e refineria. Mi mester a bay Phoenix un luna tuma programming di e computer GE 4020. Anto e preta si mi bisa bo ta kere. Ami ku un muchu merikano tabata traha diesnuebe, nos a traha, nos a traha diesnuebe ora pa dia, nuebe luna largo, sin un dia off. Esei ta durante. Trahando di un ora merdia te nuebe ora pa su mainta. Nos dos so tabata traha pa, pa, pa pone e base data filesnan, e tankinan, liñanan, tur kos. Anto e mapa Ta na muraya, anto segun nos a kaba un liña nos ta mark'é kòrá tur e kos. Anto trahando diesnuebe ora nuebe luna. Ora mi a kaba. Nuebe luna? Nuebe luna sin un dia off. Oh, wow. Sin un dia off. Anto ora mi a kaba, mi mi hefe Ralph Asbury a bin bisa mi un dia, bo sa Ballinger, e presidente bisa bo, nan ta bin e planta nobo wor e HDS, bai bek den training. Pasobra nan a kita mi den training pa bai den e traha computer. Mi di, oh, mi ta nema ka bin fe Phoenix, mi gusta computer. Di, no, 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 Ballinger bisa bo, bo ta bai set up bo training HDS, ta un training masha grandi. Mi a bai. Pero, Ralph Asbury a bai seka mi hefe John Whitlock ku, ku e president, Ballinger, pa pidi nan un luna off ku pago pa mi. So mi a traha nuebe luna sin haya dia off. Nan a pidi dos luna. Anto Ballinger a bisa, duna Duffy un luna off ku pago, bisa bai kas i bin prepara pa training. Bai descansa. Duffy, nan ta manda bisa bo ki, pero bo no a mak mei Segunda Guera Mundial si. Den Lago, trahando. Bo ba bin den despues. No, no, no. Di, di, Ora ba cuminsa traha na Lago ta? Ama, ama, ama te empleado mas jonge con sa Lago. Ama, ama con sa aprende cu 13 aña y mei. Paso mi punto nan ta bon na sera wo pa mi so 14 aña bo ta con sa aprende. Pero semper me gusta studia y, y te, te ora que ainda mi ta studia. Anto, ma pasa test Tur e muchanan ta bin gaba mi, nan haya karta di lago, nan mester tuma eksaminashon, nan ta kumsa aprende. Ami tristo einan. Kiko e ora hasi? Frère a pone un den un sekshon di zesde klas, el a pone zevende klas, ora mi bai kumsa zevende klas. Despues mi haya un karta, mi bai eksaminá, mi a kumsa. Anto despues Fabian Francis, un di instructor ta bisa mi, Dufi, Nan sera wowo pa boso 13 aña men bo tin pero kon bo punto na asina bon. Ja. Dus pero ba kuminsá na ki aña den Lago? Aña 50. Aña 50. Si mi mustra bo e patret kara di un baby. Well, well, interesante ku nos ta papiando ku un persona pasobra Lago ta selebrá shen aña. Ah, E aña aki òf otro aña e shen aña ta di e refineria? Segun mi e ta, ta aña 20 nan el a kuminsá, dus 20, 24, 25. Tur ora, tur ora mi ta bisa nan tin tin varios hende ta hasi e fout bisa ku Lago kumsa aña diesnuebe binticuatro. Lago no a kumsa diesnuebe binticuatro. Operashon di petroleo a kumsa na Aruba diesnuebe binticuatro ora ku Pan American Petroleum a bin establesé Un, e transshipment. Transshipment. Ja, oké. No tabatin nada di refineria. Ta poko poko Lago a kumsa kumpra nan share di Pan American, pasobra nan, nan tabata bai malu. September 1929 Lago a kumsa. 1929. September di 1929. September. September 3, 1929 nan a kumsa manda Nan a kumsa manda e e nan a start up e plantanan. Ok. Dufi, un oyente ta manda bisa aki. Carlos ta manda saludo pa bo. Saludo pa mi amigo Dufi, the hardworking geschiedenisman. Esaki ta Carlos. Carlos Bennett. E bo ta. E ta manda bisa ku e skol yama John Wesley. E skol kaminda bo ta bisa e mishon Norwegie ta. Es bo ta bisa banda di un ah, skol. Sí, pariba di skol, sí, John Wesley. John correcto, Wesley. Correcto, sí. Un oyente ta manda puntra tambe. Adri, bon dia, tremendo programa. Ki dia e buki aki ta obtenible i na unda? Bon, mi ta um, e, e, esei ta parte di mi tin un ayudante ku yama Rebecca uh, Santos do Nascimento. Ku ta yuda mi tokante e buskamentu di e imprenta na Colombia awor aki. Anto e ta hasi tur e kos, e ta buskando e imprenta, e ta despues nos ta trahando duro, ami kuné. E tabata bin awe mainta pero e ta hopi druk señor Taco, e no por a bini pero e ta manda hopi saludos. Anto e ta Tambe e ta ron ami ku nan ta trahando pa e momento nos a nos a haya nos a haya un price quotation kaba for di Colombia pero te falta un tiki ainda asina ta ku e momento ku nos ta kla ku e price quotation nos ta kumsa pa ku sponsor buska sponsor i ya despues di sponsor e ora no nos por bisa ki dia e bukinan ta bin kla. Oh, oké, ke men buki no ta den prenten ainda. No, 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 Oké, no, oké. no. Um, Dufi, e bunita pintura aki riba e kaft di e buki, e kuadro ta Dufi me pint'é of? Esei ta Bo un por hopi kos, no sa si pinta kuadro tambe ta un di bo donnan. Esei ta un pintura di nos famoso Elvis Tromp. Ah, si. Pasobra Elvis ku ta pinta hopi. Claro, claro, pintor Elvis. E, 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 e a pinta mi, esaki di di dos, el a pinta un kaf di mi ultimo buki, e historia di Canashito, masha bunita. Anto, uh, ku su permiso, mi bole pidié pa mi pone e, e, e Un casita arubiano ariba e buki di 300 pagina. E ta mustra echt arubiano, boto, tur e cosa. Claro, claro. Ok. Pa e historia. Duffy, masha danki pa tabata ku nos den entrevista di dia pawe. Nos ta spera ku e bukinan ta pronto riba merkado. Sí. Laga sa nos kon nos por yuda tambe. Sí, masha Ok. bon. Danki pa e entrevista, Aldrich. Un placer semper pa mi ta kinan. Masha bon. I um, pa lokual ta trata e museo, un hende ku biaha bai Merka ku ke bai wak un dia ke ta e mester bai na New Orleans, I nan bo ta pidi pa mira e museo di guera i lo bo haya un parti di Aruba eiden. Sí, sí. Ok. Correcto. Bon. Dufi, algo mas? No, masha danki, uh, Adriek, masha danki. Uh, Sharon Rose pa su koffie. I Smith en Dorla, sí, tremendo. Sí, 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 cos bon. Tu cos bon. Ah, danki. danki. Okay. Dufi Kok hunto ku nos awe historiador, tres buki na kaminda. Ah, tin un pregunta ku acaba di drenta riba mi WhatsApp aki. E ta di un oyente fiel. Mi tin ku puntra bo promé ku nos sera. Aldrich puntra Dufi kiko tabata e edifisio dilanti di Rainbow Bakery. Bo sa esei? Kiko tabata e edifisio dilanti Rainbow Bakery? Mi ta kere na Sabaneta ta tin un Rainbow Bakery. Rainbow Bakery por ta ke mens un San Nicolas. Ah, por ta tin nan. Por San Nicolas. Rainbow Bakery ta ta un San Nicolas nan. Di anto dilanti dje dilanti dje ta ta kas di kas di e polisnan dilanti dje si ta panor di dje si ta patras patras di Raymond Bakery ta unda nos tin ofisina di mi ta kere ta ainda di ministro Mike de Meza. Oh, ok. E nan ta Rainbow Bakery. E ta puntra kiko ta tin dilanti di Rainbow. Um, bon ta na altura. No, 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 ok, ok. No, ja. Ok, bueno Dufi, masha danki pa tur bo informacion así ku ba duna nos awe. Éxito. Semper na orden.